1-0. Well, you want a single mother, am I in here? If you were waiting for some of your school. I don't know, man. Na gị ihe naanị ya. Ụmụ ebe na asagbo. Ụmụ ahụ ibie. Ona sari owero. Utasi. Olokun Oseke. Unamure Nake. Igbobe Amen. Olokpo Junction. Akure. Una ki bo wọn kẹsẹ. 50 euro. Share the video. I said. Wa ri okwe. Ewi, one way you take it. Ari owa ka. Ari owa na o ka we. Oh, afiele no nya inu yo yo. Where I should go? Oh. A prime president ma gbe. Ọba náà bí ọ̀nà àtẹ̀lá ló kún. Alẹ́, alẹ́, ó kún pàṣẹ. Ọ̀nà ẹ̀sán gbọ́dọ̀ máa yọ. Ìjà. Ọ̀ma kò hàn ẹ́. Ẹ ló yà fi ẹlẹ́gẹ̀rẹ́ bẹ́ẹ̀ ni. Ẹ yóò. Ààrẹ ọkùnrin pàṣẹ dàkọ̀. Sàgẹ̀rẹ̀ máa yọ ó ti gbé ni. Ó ti gbé ni. Ẹ máa yọ sàgẹ̀rẹ̀ máa yọ. Ẹ yà á mú bí ẹ náà dẹ́gbẹ̀rẹ̀ traffic light náà rẹ̀ ní àárẹ̀ tọ́. Igi jẹ́ sagas. Ale mwe mwe julu te saga continue. Asaboro we aga mwe mwe te saga. Asaboro ato. Ọkọ àmúwé yìí wọ́n ti saga continue. Ẹ dára ẹ wọ́n tàdé mi. Amẹ. Gbogbo ẹ yọ pé. Ọ̀dà ẹgbẹ́ yà fẹ́ máa. God bless you. All right. Kevin, money, money, money. Let's just check. That's what I said. There we are, Dave. There. Groomsmen, bridesmen. But when we worry. Oyu gbogbo, lẹ́yìn náà wọ́n ẹ̀ make up. Ẹ̀ kàrọ̀ white people. Organic cream nọ. Ogun náà ló organic cream o. Ọ̀nà ẹ̀ tètè ló organic cream. Surgery face. Questa cascata di salsa merita un vero e proprio rituale. Ah, perfetto. Non era Venezia. Provare casa comodamente dal divano. Con immobiliare.it ti basta salvare le ricette e attivare le notifiche. Thank you. Oh. Nothing dey this life. Enjoy yourself. No be lie. Enjoy. Blues. Blues. Where you for dance, dem no dey cut, but wetin dem dey do, dem go dey pick the video. Dem dey do their blogging. Dem go dey use the video, dey react for their blogging. Dem no wan put their face like man, that one, one mugu wey dey for France. Dem go dey use my wife dance, me and my wife dance, dem dey do reaction for the video. You understand? Oh yeah, what reaction yo? At the end, na advert you like page of it. Now, I finish your page, you know what? Now, you mean one nail your page in area. So, I watched a video not quite long before I came up and celebrate my son. The video of Ebony Obasuyi, whether na saga wan call am or na analysis I wan call am, I don't really know what to say about that saga. But I don't call am saga. Because only go with saga, you tell on you tell. Ebony Obasuyi, Edo first daughter, as you call yourself. But where you are dancing to now, you are Edo first disgrace. If you don't know, let me tell you. Ebony Obasuyi. The road you are treading on now is what we call Edo first disgrace. Okay. You see those people you endorse, person like FB, Sharon, what's it called? Rita Kokobiri, fibrous woman, Facebook fibrous. You understand? You see that woman you endorse, Ebony Obasuyi. Now the person wey go kill your career, now you go endorse. If you don't know me, I tell you. I dey see you dey praise and say that you need the number. My sister, no dey deceive yourself. Oh, you know, we know say you get a number. You dey feel so? You dey always dey fool yourself. No be nobody wey you fool. You're fooling your integrity. You don't even have integrity. You fooling your stupidity. You dey feel me so? If you don't know, make I tell you. Esaga Magboloni, eh? They go use am kaya. Aya fan wa ya gbaluwa. Na this social media we dey. That you man no ri egbo ele. Eh? Ike do we no mu hian no no fi ele. Do we no be gon gon we no be gbo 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 gbo. Ma no kun ele. Ma disgrace you. That's social media for you. That's social media for you now, eh? No gba gba. No ra ra, eh? Hello? I greet you. West, West, where you can't even read beer? Look at. I don't know what I'm telling you. But what is my idea? You can't even. But Wonderful. Wonderful. Off, off, we're good. No wahala, no wahala. No wahala. No at all. All right. Yes, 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 yes. I'm okay. Yeah. No shaking. Water. Oh, wow. Oh, wow. Yeah, chop, chop. Man, waste this time. Nigeria account number go cash transfer any. It's very important. People might actually start, man. But I think you go your account. Do a money document. I don't go some account. Excellent, no more, no more on account. But a million, ba. In your account again, man. Do a bless you. Who does he? This is, how much is this? This 51,215 naira to Marshall, okay? Wato, my sister. Okay. Ave bloggers no blog a video. Ni ave send go ya support Sharon. And I will that wa me. Wato. Should my bloggers, they blog my video. They use am dey make money. Sharon, go una support Sharon. One of the bloggers, I send me 51,000 now. You understand? Thank you very much, my sister. You understand? Monica. Yeah, yeah. It's a blogger. I'll mention your name because you've been mentioning my name on your page and people are tagging me. Tag you, tag you, tag you. We are not tag you now. I tag you, my sister. Who when you are having a social media, not tag you. How when I tag you? If they mention, I might not tag you. You might not like me, but you know what, like, we also have a one to tell my sister. Okay. We know what easy now. Drop a. Okay. We don't have a right to go at all. Okay. You don't have right, but this fight was win. Win, eh? My brother, what talk? Make us that can't give you, no one can't give you, no important. That's number one. Thank you, me lucky go. Ya wa kpọ we, my guy. Ya ni kò ní rọ, ya ka wa kpọ we. Oh, when is very important. Man, understand me now. Make us that can't give you, that can't give you. And why you gonna send the video to me? Why I send that? Why I go send me Ebony account? Send Ebony. Send me Sharon on my account. Why I send only to me? Only a message you need. Eh? I was saying you was saying you gonna tell me, man, understand what? Why I call him? Why I send him? Bros, send me Sharon on my account. Make I support Sharon. Eh? There are people that matters. I like when you say what I told you. You go on, can't even see the content. I can't even see. Ebony Asaba. Inu wa kuwa ye gbele since then. One guy, you know, you know, go Ebony gbe. Because you tell where I have a friendly friend in there. E Sharon kiyan, if I must lie, ya gbe o. Ke the old one, ke the new one o. No man wey be Sharon. Shame and disgrace, na God go take expose them. So, ona go say gbe Ebony with your name. I mo yo gbe. You understand? Yoji. So, but the truth is this. Ebony, you coming out to the endorse Rita Kokobiri. The Rita Ketia brought down with social media. Iye ko ya adere. At the end of the day, you end up with the foreigner. Rita, no Ketia brought down, no win are do go on the social media. O win are do gbin na ne. Otira, otiri yan ko yen. Ere Felicia kuma reviri. Oya ade media. Wetin you don see you see the Felicia. At the end of the day, you no gbere Felicia like this. You no gbere Felicia like this. Even at grave, oya sagare Felicia. Only Rita Kokobiri. So Ebony, you endorsing Rita is your downfall, both for your social media and for your yama yama drama wey dey act. Oye padlare, ye gbele, my sister. Udere ikwe mo ba no doni, wasaba. Ye gbele, e drama no ya pe ya act ni. E drama no ya ekpu ya act. Ana me ekpu na iwu na bounce. Ye gbele, e di ado last year do gun na a gbo egbe, my sister. Iyo sa gba iriyan. Because all man ye gbele. Now they have an advice and they advise you this. And because I don't want to come say, they no say fan call the saga, but ye gbele. Ose we what we mo do ale we saga. Easy we we do saga, easy my lad no go. Easy my lad. Am I be when easy turn ya. Where this your gbene no gbene, where that admin or gbene. Go say ya na iwa awie. Page me am all the active. E man dey born me real life. You know mo upload. Admin young na. When that me ogi gbene no gbene ni. We don't do a talo live video. We don't do a talo. Go me go kwa gbegbe obi aleke. Iye le kuti ati e. We me go na oho na gbegbe obi aleke. Iye le kuti ati e. E sister no ma bie. Guy, egu egu ma ni do aye do ma ya gu egu a. Ma is tare Ebony. Ye gbele. Listen. Ye gbele. Because every don't where that doesn't come for a rubbish. Do a saga Monica. Saga Monica is a free word. You have the right to saga anybody you want to saga. Saga Monica. Ye gbele. Iye sama we ye gbele. Saga Monica no no we. Man e ru ha endorse na. Endorse na. Menu we are endorse me to saga we. It's the truth. You don't have to tell you support this person. Keep up for your mind. If you like me, be like me from afar. Like me from afar. If you hate me, hate me from afar. You understand? All those godmother, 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 godmother no matter where. At the end of the day, no who UK one. You know, at the end of the day, you know who UK. Ku wena mo at UK. Come here, dey okay. I promise you what UK. Eri ya saga boss ya ihu. E Sharon no do bie na. E Sharon no wu na. E Sharon ga yo yo wa ya mwe kore. Wu ya ye we bo awo we mwe ko. We ma de Sharon. Ebony Asaba. We ma de Sharon. We mwe ko. Awa we abe ko bie. Are wu awu ya mwe ko bie. O se we wu wa do atalo we live video. Wa we saga. Very naughty woman. Naughty girl. My be ma wetin ati we woman. Na ina gidi just say nothing we woman. Ono ma be a ma. E sister ye ti e. Come sister. Do my drink. I want you. See as una useless for the industry. See as una useless. Abo kpo miliki no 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 redu. Abe Chamas babe, Ron's babe, Ena Asaba, tomorrow Abuja. Abe ni kwe mu one of Shegene so. Instead of you to sit your ass down and think of what to do to make sure say your friend rests in peace, you give your friend a befitting burial. You're coming on media, dey ranting. And attack, mommy, godmother. Who give a half with the godmother? Who your godmother help? The bola godmother gbe. Godmother wa sun wo ni woro wa. Ku wa godmother wa gia gia. Yaka. Abono ku na ku de la via. O de gbe go mo no ti godmother o de gbe no yo wa. I just see don't like no see. Everybody dey go like because ma bu no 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 ri oja ye mata we. E ma bu no ri oja ye mata we. Wa ri gbo le ye. Ebony, see me, I drop my phone. I just beg you. Ge e matter na saga na wa no wa ki oyibo we si na. Eh? Wa la o wa odegbe de kwe mu. La o wa. La o wa. Ashawo mo karo. La o wa. Ashawo mo karo. La o wa. Omo karo Joshua. La o wa. Testament Road. La o wa. Yaka, la o wa. Best, la o wa. Best, yaka ni so ni wenu ya egbe. Atiku we ti yen we so wa. E best, la o wa. No win Ebony. Best, enter house o. Enter house. Ebi ya na ka viole na no gbe ya la dia. Dago ko fo bani magita, ge madogo na ya ko ta file kwa. E best la o wa. Best la o wa. Wa be ti we la dia. We no ina ge, no ina ko no amani, wa be si de la dia. Best la o wa. Ik me mo pa ma wo si. E ka gwe gwo na van. O mari e no ge wi. No ma ene gbe. Ni je rogun wa dia at her old age. Ni ye rogun wa dia. We o de ba e rita. Na hu ye bo te kashu. O si wo we la dia. La o wa. Udege, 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 udege the names, the kind of lifestyle these people you are endorsing, the wayward life their parents live. La o wa. La o wa. La o wa. Kenu ana ya suhu na. Na ya suhu la o wa. Advice iduri enu. La o wa. Everybody, I too go like you. La o wa. Ude kenu gberi na sister. Ekenu odenu lana, odena, this road is too narrow. La o wa. You see all these people, they want use you make money. You want bring food come media o. You want bring food come media, they go chop you. Hey God. La o wo. Ebony la o, you saw why in here. La o wa for the sake of your mother. La o wa. No gbene ge gbene. Live your life. Move on with your life. More your friend. Do anything those you get for do for your friend. Do it for your friend. You understand? Do it for your friend. Let peace reign. Because you see, this thing when you do we hear I hear the one analyze the ya blast the well. Ima ima amu we screen. Do my na ya e saga na you na. Ona gi na akpe video we. Amu we hang we screen. A video we akpe agbugbe you mu. Understand? Ah, kind boy you mu la o wa. Very, very important. See all these people supporting you, they will not fight for you. And when they saga you and your family, person, all those your charlatans, eh? All those your noise makers, they no go see them. I'm unavailable. They no dey see me. They no dey see me. Eh, my hair only where I can focus you. That's one thing you don't understand about social media saga. I even support when you are from a saga. Frank Omozuwa, I message me where ni me da ku yi da pe ko yi ya si wa pe ko na ya wa pe ko na wo next why. Lu enwe. Lu enwe Ebony. Lu enwe. Ekenu gberi na is too big for you. The saga you are about to start is too big for you. Ayi no yori o, e saga re o. E saga no re na gege gbe me gege gboda fun me o. Yo kan won si won ni latest album. Ya pe. Jesu no gege saga no ware. E saga no re na o gege gbe me gege gboda fun me. Ege gbe mo mo o. Awo se no mo o me no ma gege gbe yan gege gbe yan mo o. Ayi no yori o e saga no ware. E saga no re na o gege gbe me gege gbe mo mo. Ulu enwa Ebony. Esaga no hia kina. Odo tue ne do. Ya bom we o go do tue o. Ya bom we. Look here. Use your brain o. Because e no go easy for Israelites to cross the Red Sea if you no take time. Don't play. You go collect woto woto. Saga na miena agbarun pa no. O amowie ne gbarun pa. E saga on pa do tomato. Ulu enwa. Ulu enwa. E Rita condemn ne. O polo we yi do my any come on now. If Rita know your reputation, you know what you stand for in Edo, he will not drag you to this nonsense. If you don't get sense, na me you get, be wise. If you not get sense, Rita is a greedy woman that will soon take your video and put copyright to make money for herself, to feed her foreigners called Kokobili. Use your brain. Rita has no peace and has no joy on her whole house. That bug, Rita, move you go marry. Ovie do marry. You know we like this. That old man, Rita. That old, they do ni Rita ma. Ovie do ori you wa. You understand? Wo ni meri you wa bio menene. Because of onyimo and happiness no me. E na ye body amugo yo. Wherever no my be a single girl. Ya tolu ni me we yi. Uwe ori mani pe adere do my degu wa. My, we don't dey see single girls. Go and repair your character. Wa as you are not single, I am go no kabiene. Ekwe mu wa. Why are you in a not single? Single girls. I'm not talking about single mothers. Single mothers are getting young guys, getting married to them. You and young girls are being single because of runs. Women they do runs. I how they boy. No do like saga, do saga. Do that the way saga. Ah, see when you go to Nipo ya see. Oh, she no see, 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 was again. Hey, use a brain when I go, go, my look here. Arewa. Ìgbẹ́ni gẹ́nàtì yẹn yíyan bó ṣe ní gẹ́nàtì. Náà tẹ̀ mú ìgbé ẹ̀yà ọ̀yà gbọ́ kí ẹ̀yà ọ̀yà kù ẹ̀yà ọ̀yà dúró kí ẹ̀ mọ́ bàbá. At the end of the day, ìwọ ni mo fọ yàrá àdé tú yìí àdé díẹ̀ yọ̀ bọ́ àdé small start nù ọ̀dẹ́kù òun ọ̀dẹ́kù ní ṣéwu àdé lòdì àgbékẹ́ ìwọ̀ yìí ẹ̀ mú fa ìwọ ẹ̀yìn ìwọ ẹ̀yìn àfi ìwé ọ̀rọ̀. Arewa just dey play. The phone babe, e go shook, e go shook. Wa wetin party here mo dey wa dey feel go your home. At the end of the day, we control the hotel. Hinyango, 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 hinyango. Wa wo me ni. Wa bun ve yo. Wa look here. Wa look here. I too know. I too smart. E go turn you to single mother forever. To single girl forever. Don't go use your agreement lawyer. Make you see husband for us. Una too gallant. You not too gallant. You too posh. No matter patch. You dey out of the drama. Ya ga ya. What we want here? What again now? Nigga agbe we dey. You go post a video. Sandra. Hey Sandra. Oya sha wa ya bo wa. Igbe ya ja ga oya ti ya bo wa bo wa mu ja. Omo wa 99 landlady. Owo wa ya ate drama. E drama na mi ono gi. Up to now, na my 1 million. 1 million view. Yeah, they name me. No. Kono we be no be me ya post eh. Follow, go and watch, go and watch. You don't be saga. Go and watch, go and watch. Because I want to get that 1 million views engagement. But bossy, go no. Ena gbaga na yi. Eh ya lo enwe. Sag, now ni go on. Use a brain with my sister. Can you trade it now? The man on the man saga saga we. You live with him saga we. You know what concern Sharon. Edo ya we saga. Woman ya we saga. Yi saga we. You understand? Because you are the kind of person I like. I like you. That's why when you misbehave, while you misbehave, you go cure we. That's me for you. Also, you know when Frank is well. Man, again, no give you, no give you. If Frankie, no kasa guy Sharon. No kasa guy. Yes, it's a guy Sharon. It's a guy misbehave. They shall not misbehave. It's a guy Sharon because of the suspension. You suspend whatever. Huh? And no give you man do as well as well. Sharon also know where yes, you need be. I was right. You need be, I was right. And she take. Oma go on. Reply man. But today, when I was say Sharon, no were a bed mate of Sharon. No post the video Sharon. No celebrate the picture. No celebrate Sharon. Sharon her birthday. What do I wish Sharon birthday? Sharon Ogune. What kind of friend are you? What do I disgrace Sharon? Sharon Ogune. What kind of friend are you? Me no kak Sharon Sharon Ragbon. But we stand by Sharon now. We defend Sharon. Sharon Ogune. Or say no doubt. Wa go wa. Or say no doubt. Or say ni yeki. Or say. Why me why? Those friends that will be there for you when you're not there anymore. Those are your real friends. See the friend that will see you that will be there for you physically. They are the fake friends. Where? I will soon be people. I go, I do my drink. I want you, Sharon. Even you, ye will. You mozu. Ya gege. No ya si yo si gege nigbe. Go kare ginya we. I will see when my nigbe no. No, no, no more ni ya. Go ginya gbe no follow lian. Va bi nya kpeko. Wonderful. Oh. Va bi le nya kpeko. Wow, already. Let me leave you guys now, and I will see you guys later or tomorrow. And later, now, me and my wife go flex just now. We go come and pick for work. My daughter dey work. She dey work today. You understand? I very mama. When you win, as we talk now, win. You want about 15 years, 15 years, 15 years on next week. Or by 15 years on the 9, or by 15 years on win already. Ma ya mu no de. Next quarter no de. Ma ya mu ibon. But nobody know. Ma ya him, ma ya we do, ma ya de. Maybe I do a boom, a madman. Bloody civilian. Yeah, so show some love. Share this video, guys. Ebony, use your brain, oh. Everybody will greet you good morning. Come and want see for this morning. Use your brain. You don't even work. See, if you want to do saga, Ebony. If you don't want to get issue for this media, you want to do saga, just do your saga straight down. Do saga, not support anybody, don't call anybody name. If you want saga, Frank Omozuo, Frank Omozuo, Ogugbo, or that thing they do, no more do you wa, blah, blah, blah. Just saga me directly. You understand? Now when you could say, that's why I like Enogie. That's why I like Enogie, because you know me and Enogie dey quarrel. Me no get buy the matter. And then you for kill yourself. Everybody wey hate Enogie will beat you. If you don't know me, I tell you. See am, me I tell you where you for make mistake, eh? You see the way you do that video, see, I like this lady, Rita. The way she talk her own, the way she do her own, her own. I like this lady, Rita. Everybody wey hate Rita, they go beat you. Now, only Monica, you be saga o. Because Rita gets many enemy. All Monica, all Rita enemy, they'll come beat you. Because they know say now you don't endorse Rita. So if you don't know, make you know. That's why if you want saga anybody for social media, not call any presenter name. Even if you like the presenter, not call him name. Just do your saga normally. You understand? But then people will come hate who you dey beat. They'll come pick your video. They use it to beat that person. Wisdom, use brain. You understand? So if you mention one presenter name, say you like him, automatically you don't endorse that presenter. Everybody will hate that presenter according to you. When you make a you, the presenter when you mention your name, no go fight for you. One person no go fit chest the whole presenters. So use your brain, oh. When you are feeling a glory, see that Asaba wey you dey do so, don't dey do your Asaba today. When you dey do so, don't dey do am. No call any presenter name. You just do your saga normally. Saga, if you want saga Monica, saga Monica. Monica will first come reply you. No mention any presenter name. Make your saga for be see, make you for feel free. Ezra, Udere, Esther, but saga, a guy like, say they call him Albert. Esther don't mention anybody name. Esther no endorse any presenter. Esther, she came out categorically do her saga with Albert. But wetin be the end? And the whole beginning. Who never do presenter, they turn presenter. Who never do presenter, they turn to presenter, they saga Albert. Forget the who be social media presenters before all of, go reach Albert brother, saga Albert because of Esther. Your brother, saga Albert because of Esther. You know why? Because Esther no endorse one. For the top presenter, just call one presenter name. Na guy. That's a best. That's a bonnet. I mean, it could be, you know, it can work. You run now. It doesn't mean you want more money. It could be you turn, you turn, turn. It be you ladi. I mean, the marriage, man, oh God. So that skeleton of song. Yeah, skeleton of song. All you do here, horrible song. Oh God. Oh. The desk. Hey, are you boy? You understand? Egbe ya ye tebu, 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 tebu. They say, oh, mention one presenter name. My guy, the beating, no be you. Because, for example, you say, that's why, Albert, no see Frank Victor. Hey God, people will hate me. They go just join Albert. They just dey wear Esther. But she do the saga, she don't mention anybody. Everybody join hand together. But to who go fair hate her bad for all of the pack come out and I you born. You understand? If you want to saga, no, and all those people say, una want to saga before, if you want to talk to person, go straight, cure that person, enter house. Leave one for the rest bloggers to do. See, you go dey mention one presenter. Yeah, I go, my sister. Yeah, wa have one na wa ko wa la wa peacefully. Advice you know, advice you know. But if you want form Obdunga, say you dey create for head. We dey here. We don't get work. What we do? We know the rights. We don't dey think. We dey talk anyhow. We put on your body with two. I say you don't care where you go depress. You don't depress animal, counts animal. So use your brain. The only advice I get for you, them. I endorse the presenter, but now saga presenter ya ma gbon. When you ask am where I say friend, not try am. For our tour idea. Respect to every one of you and respect to my beautiful wife. Who don't need me. Very sexy, lovely woman. Oye, tege, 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 tege. Ngo bunu ye mwe, mwe, mwe. Ina mwana imo kafo. God. Omo, ya see why ni ya di okwe. Ya already dey finish work. You can now stop the live video. Now if you live video now, no carry him with me. You understand? Wa go make am say me. I beg you, no my marry, wa go make am me call ku. Omo so ma bi ku wa ya get get ni adi. Iri oku ne na do give mo iri oku ne o. Àwọn ẹgbà gbé náà. Màmá mi ti ẹbọ ní gbé. Ẹbọ ni màá ti ní gbé wí bẹ́ẹ̀ ni màá ti ẹ máa ya gbọ́ kíákíá. You understand? Now be not your gbéra gbéjì. A marriage na ti ẹ oya ṣáwó. Ogun wọn gbéjú ẹ. Gbéjú ẹ na ṣáwó. Ewì. Màá mẹ́ gbé marriage ní sọ́gbọ́n náà gẹ̀ ẹ sọ ni màá mẹ́ gbé sọ ni gbé. Ẹ sọ náà wọn lọ sí ìmọ̀ náà aró yẹ family náà yẹ kó ni ma. Sọlọ́ bá wà mí sọ. Ezo no solo bwa ne ge ezo ma mi ezo ma na ma ndo aro ye bi ma solo bwa gwa mi sko. Ezo ne ga nyo gbe ma eti gbe ma eti ten ma eti ten wo wa. Iya se tu e. O si e na mi e ira na mi na mi gbe. You understand? Na na yere ya tie bo ne gbe social media. E ka onyi ma to si. The marriage na ye by force ya o. Competition marriage. Pepper them marriage. Then marriage me, in my way pepper them. I marry my choice. I marry my bestie, my bestie. My best friend now I marry. My love, my mama now I marry. I marry my mother. So she dey take care of me like a son. You dey feel me so? So that's the reason why e go hard before you come see us for social media because they say, "Ogun Ogbeju, Ogun Ogbeju." Why you say Ogun Ogbeju? You dey fool me. You log out on Facebook for 1 year. Why me Facebook you keep pastor? La Sadaba. Ikwadadada. Asito Asiwele. Salon, this call, but don't take it. Why would they give Fala? Yes, sir. Emani mu mi ari dogo bu. Igi mu kiame la dian. Igi mu kiame la dian na we oboni au ose. Ige oboni obu we fa efa la ogian egbe. E sister no we fa la ogian egbe. Wa mi sister ni. O yi na gazi no kan de bu na mu HIV. E party na wa fia mu gie. Sister di poti. Wa fia party na mu gie sister di poti. Odion ariri. This particular part.